Three, two, one.
perairan Benoa, guys. Acara selanjutnya menunggu kita sekarang memasuki cabin dari kapal pesiar Acara siang hari. Ya, inilah penampakannya. Ya, ini penampakannya teman-teman di juga masih dalam menunggu, guys. cabin Terpantau siang. Bounty. Jadi semua nunggu rekan-rekan yang Bali, lainnya. guys. Satu tim Caranya makan siang teman kita 2 orang. Saya juga beberapa dari semua dan rekan-rekan dari Benoa untuk benar-benar jaga daripada acara makan siang di atas dermaga ini, guys. terlihat Ya, beberapa begitulah sedang di saat situasi seperti ini. lapar ini, guys. Cuma sedikit yang berbeda, guys. Ya, ini Makan siang kita sudah mulai naik ke kapal mewah, guys. setelah kemana sih, guys? Karena juga Masih di pada Benoa Harbour acara di atas kapal, guys. Acaranya makan siang bersama staf rekan-rekan lain. ceria dan Dari pertama kali makan siang di atas kapal pesiar mulai terus Benoa Bali. aktif begitu dulunya. Kita menaiki dermaga, guys. Ya, teman kita Iwan, Bapak Margawa, Kak Agung, acara makan siang di atas kapal pesiar